Mariella. Giuseppe, ciao. Mi hanno sparato e sono nella macchina vicino al civico, va bene? Ma cosa dici? Ma dove? Ti giuro, ora ô paese. A te? Sì, sugnu nna machina vicino ô civico. Ma dove è successo? Vediamo, ma... Vicino a, sugnu a piazza, ciao, ciao. Ma Giuseppe. Ciao, ciao. Chi a stu minutu ora cumanna Salvatore Tumminà. E u sacciu picchì me frati appi bisognu d'iddu e mi dissi: tu hai a circari a Salvatore. Quannu tu hai pigghiatu, dicu, il 3%, quannu tu ivi nni un cristianu ca avìa pigghiatu 100, un travagghiu di 100 miliuna e ci facìa nesciri 3 miliuna, u 3%, è giustu? No, 'un è ca l'avìa ammazzatu, ma quannu tu vai nni un cristianu e ci metti u porru ca ha nesciri 3.000 euru, tu u poi sterminari.